TV Ubwansu Gusii. Magorobenki ya umwanchi umurigere rwegetaseni kya Ndizi TV na bobwansu bwo mugusingwe gena litko lya uri abere litoero rukegima na nene kwa bere go kwego kya asoko bwatemero bere yegetaseni kya Ndizi TV litko lya leroni go chire chitariki kyanda cyomutienyi ogatato umwaka bwekiri bibere na 2023 ekarabona yaragire Ensa Eyemo chinga kindeto kwariga ni SMS Amayia erionkumanye unanara ya yasoko bwaterana to kwariga ni ire asenchera ere yobwekiranu kona litanganike yima tigaturanyore gatiari nkwariga neretie asenchera ere yobwenge. Kwa wale contractors wazuri mliofanya kazi, tukipata pesa mara moja tutalipa nyinyi. Ogwakano kwa banyakonda nasi bali babere bagokora emirimo bwikiranu oyenekiro mugavano Kisii Simbarati. Beka maiga byansi byayi wana kerona intena kwesi mieli botukone atire bunanyorire byayire tindo tikene abaunchoreri ambirero bare magegaye nibo yabo gusariwa no murero asensemo ya daraja 2 nkinge joko nyumana banyora abana bakungu babene banyora bomwana LGBTQ ni gerema minchane chimbo cyo Gusii na igoti ndiko yasira okaniro muchumbe obonchari Omwanchi omurigere ya Eyemo na mankengo kwarigania rionkumanya senchera ere yobwekirano ekirongo kwenyerero nabakogendera gotonyara asensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabaigo ogo tweet wetra @Ndizi TV News asensemere ya Twitter iriotoendere gosanga nabaigo ogo kumanya amanke eriatriane Everline Osero tokobwatrana nere Joshua Auta kwena kyabuna wekeira asensemo imenyererio sanga na intwe goika omwerio gokwariganito ya chaka senchera yobwekirano kurwase county ya Kisii somo governor bwe county ya Kisii Paul Simbarati abwatuko roboti igoro yechibesa chiri achitara kanogo se pending bills ase gati abanyakonda abo batekiranite emirimo yabo buna ebwenerete batachie wakanwa chibesa cyabo muri kyoito Josephat Amisi nakirana sayo natigato iwe nara yatwariganerete asenchira yobwekiranu abangi b'abanyakonda abanyarteko bakwegwa emirimo anene ime county ya Kisii tibanyarteko bakwekora asenchira yobwekiranu yangorenga roboti urwanyara ko baruko bwatokwa litkolia lero imeyegeti ke Gusii stadium 100% of the contract sum is certified for payment, but when we went to site the work is not complete. There are very many examples of this. We went to Manyansi village vocational training center. It has been certified as 100% done, yet it doesn't have windows, it doesn't even have doors. We went to Isanta Primary School ECD, it doesn't even have a roof, but it has been certified as 100% done. You go to Riangavi village vocational training center, same thing. Boigo abangi b'abanyakonda bo nigo baligeti amasakara abandia yanyarteko bakwena no guchia ase county ase boigo abakori emeremo be county. Your Excellency, we also came across documents which are forged. An example is where a chief officer assigned for one contract, and then some people in the offices, they take the part which has been signed by the chief officer, they photocopy as many as 15 copies, and sign a contract on a photocopy. Kokwana asegeti kia Gusii stadium asomaye goyo mugavana we county ya Kisii Simbarati nigatebire serikali ya nechikuire gatambokero na koenekia bunanene yenyere kubage kubika emerobere emekiranu lakini chibesa kitakano abantu baminto abantu abano bakuru ebinyoro byeino chi contractors no chikorwa goko iguga kugekenyoro mubolinga naye wakorete gasi yembeo osine gasi elienge wakorete
abantu baminto bamasimba rugoro Nyaribari bawo machoge chache bo machoge burabu bogirango bonchali bogetutu rugoro na mate bobasi abantu abonse kibagocha babolye nkibakolete kiraboniga nechi milioni chimibere 35 icho cyanyara ko bakikwanekiwa kwakanwa abanyakonda ire twabegete ose commission ya toire report rero ya totebiri kibesa konyora abantu bakuboli bakanwe ekialenge bilioni Eyemo nechi milioni 700 lakini report ya tebiri kibesa towa kana abantu babwende wakano bakoltegas batakoltegas yembeo nechi milioni 230 kibesa chinde milioni 130 n'abakoli gose ki contractor chiritaro stiama sakarabo buya lakini gasi ya kolekanete naende batebire kichunguzwe chimanye wakano aya nigo akiri maiga ichiwiki 3 asoroboti boigo rwanyira tokobero kubatokwa igoro y'abakoli emeremembeo abo banyira tokoba bagotoka anene ase obokoleri bwe county ya Kisii wiki 3 twakolere etwanyoleta abakoli egasi elibwe Eyemo 314 bale embeo bantaba abantu 744 mbacheti kubarwa kuripoteri kataseni Ndizi TV kurwa igatikia Gusii Stadium imeye county ya Kisii elitana na Josephat Hamisi Mbiyamano murikaito Josephat Hamisi ase oroboti ururikira numancho muriria umoroberio yoni gokorekana segeti chigosori kya Gusii Stadium imeyo mucho bosongo awase umurikaito Vincent Onyanja bakonyora chinga kibene na gotwara ingwana yeye mase Eyemo ya bene no mugavanarati oyu anenoruye kurege tindi go cyasaba kuri mirimo balia agusaba kuri mirimo mbeo balia bakugani wakanu musara batarakora imirimo yabo wata una mbali tuli komo chumo governor olengabisi andake ama mocho ni gara saba contractor liba twemeremeye bagokora ngendo ndalenga ki umatana mutraite ngwae nabo ngwara abo mubego somya lakini sababu tiyo turamuitere ikera abantu bayengo kolega sinse yabo bali bayengo beka signature asta yo ngwae ngobeka signature abanda abonsi bange kuiba nabona uranyo abantu uranyo bakuibera usineli italiana kumuntu kabwatiru etogo diri nere ne mnalichi kuliko koraki ligote andake buna sema ya tusokote buna bonto botegeti Kyamaran stadium no chinsemo chine nchiro siria sekere ngogete nchiereti umuntu yole korosian seme yandake umuntu magocha kubekwa gendra nemeremeria gosino rio etu so otebete no gikira nemeremeria ero kureni wakore contractor onye gwachire kwa ngaine na wakore tuachire tuanyole turakora endo kuboli naki onyama sikara okalibya genda kora lakini ende contract ngotwarere limit chingaki iwendo kolekana na koera onye tara kora dichi kongote baliringi ge kolekana ke tokwa nebwa se kingo chikokorera ndake nto igoro ya mangana milk cooling plant kutoka chinsemo cheke kati ase KPLC ya beta involved andake une company ya KPLC ya reko ikerania okorosi wenseme yero na kirate uno governor be county ya Kisii nango kwanana na KPLC wiki onye ne stima cable kelinaiwa lazima kibeko wiki yere moto nande moje no Ndizi TV moje mo borrekera ngo make sure ya kolekana mega shonga no omole morolenga ki gasi okoreki ewagika Your Excellency ndarachi gukora nkyabana onyo kwa itibeza cya serikali na soroboti kwa rutiritanga ni sura rutiritanga na abakore imirimo mbarembe ya serikali ya county ya Kisii sebarengoro ekabona uyu bwaze kibesa aira nitumetina mamochaya igomo kubekero yorigetwe ase county ya obera kanyoro kibesa andake ata gukora bakari bwayo se owe batamocha no yorigeta abantu bakore ase county abanda baberembo bwate mechando ayekero ko wegazi no mwatanga ko wegazi yo bolimo egende tangani wende kubwatu noli okoete nera koleki abwatu mbia no mugavana we county ya Kisii asokeri bagari na gusangamo na into anda kerende okwana engane Eyemo isiko ya mangana koleka tukuri no mugavana we county ya Kisii torra mangana koleka na igoro yo mu kabiru mu waziri bo bulendo Dr. Fred
Matiang'i no mugaro mu county ya Kisii ekareng'ani na Matiang'i andake na okoro ngurutiro Gusii enkira kwa nigoro yobokoribwa na mang'ana gendrete igoro andako ikasemo ya DCI enda dodanga ki Matiang'i no mwana ominto ndoko nyara kumurugo chisiko ga liaitwe ne Ensa etuza tukuboli na ki Matiang'i na kortegas obvious onye kabwata amagoso atebiu agende alike statement I record lakini biashara binga mugende mubune mwaye mubeke ebintu mwaye mumaye kote hanga obe ebintu nabyabwate nto wanje na ntumo Gusii ono muntu ito nere tobote na nainto na murayonde bwensi ko Gusii otayete ogosoka ga risko kwa debanga oyo tigasi endo de angiringa ki Matiang'i onya olenge criminal abwato onye tali criminal ndotagete umuntu aigwete bobe esengenjo umuntu akortegas Yemu mwanchu muligire bano kwa igure igo nenkone emase mono mugavana kwa county ya Kisii Paul Simbarati asabekira sobwagare anene asengane yakolega ntikulia lera soro botu robwate kubene anegoro yobo korri gwikirania magendera se county ya Kisii ingati yali yakoreka no mwanchu muri Ndizi TV gendera gutubate buna botambirira n'inchinkoro kwa Vincent Onyancha Togotigana nayo nigo yaba umwichano asaba menyi bensemo ya Nyamwanso eyo kutoka Tabaka ebunge ya South Mogrange County ya Kisii achinga kiesanduku Eyemo yatoke nseme yoke bwate bicha yomugaka oyomo nigo ononya nabo umufada wekanise Eyemo abaga wikirana sayo nagokora masababene ase sanduku yero wikasegeta seni kyabanyanyimbo korengana no mugaka oyo nigo okungusana nako aberego kwenikibwa ase amateyo egentokero kendege koirera ebikore bune muri Kaito Frida Kerbo na Mangi. Ayaiganaro ainekigwa asensemo ya Nyamwansu Tabaka ebunge ya South Mogrange county ya Kisii. Abamenyi benseme yoni go baba no mwichano monene maiga yokonyore sanduki kebekire ebicha yomugaka ondabu emambia ya lero. Yarenge mambia ekirani yanoboki omwana nani sukuru akoira omere sanduki ane roma nyokiro gondena ya ni oraire esanduki nebekire ali tukaya omate ekarona amanyoka goja na nyori amaine sanduki nero oro ere yejibao yakire rangi hefomeka ebicha yane nwebekire igoro twakorere kira jweseni no mwana one okorugupisi maki ondabu kolende talia yoka ni gobo igo aene kibuna amatuko amaega na umuliretwe amanyinka asenka yaye kolende akarangelia abapasta abasabete nera kaige nanga ayo aelire mambi ya na libuga kiete muna likwa rwetali tare ine na dina alentelwa amanyinka nga umulirugae ebaranda amange mono aga ichoro na wana majirani na amanyete kibichantu aruseti na arwesa urinyegenete nyasaye ngarangelia abapasta togasibi togaitera Voigo nigo aerera ase emechando ya chakirete anene mono okungusana gukabago kwenekigwa ase eamate yabo kolende ningi keirete ayonsi gokorekana boye kona lakini amalieta nayo mugaka ipaka namba ye bipande ne byonse ne byo mugaka egente kya kero kya beta boigo nje muno mumuro kabere bwe family ina imogeti ya chukumwe yo nkabairanka nkabaikaranzi nkababoli abamura ba minto batano para muno mugaka nkabatebinkie ko mwana yakora ase chintunde chinyinge nigo abereka gwikirana asibtaseni byabanyanyimbo kolinde engane yoteraba ke gusonsorwa nadina nyota abantu site ya emeronge bere gase tukayana abantu bane bagasoa nyomba bagotena basikali bagataye umuntu bakoli gimpito ndabu ekero basoete nyomba bakanyobita tali oro bagasoko yoma kantiane antena ngoko ligitole ntoje togochere nande kwenekia yo nigo ondabu aerera ase mechando ya chakirte asabete kagotigirwa chinkoma chintindi ekero bayete bakanyone gente ginage sikumire yaigire baka serikali headquarter Nairobi ekero bayetwa marube bache kobwatwa na libona bandete tabasikali korunya marambe 12 korumarongo basikali 6 ngaitunga kwa ngakorange chiwiki ibere ntaimanyeti ngayinde
nonya nabo nigo aherera buna ogutaigwana na kwabeire gokwenekigwa gati ya bamura bamwabo nonya nabo nigo omufather aikira na sensemeyo na gokora amasabo asisanduke yo yairo goika asigitaseni kya banyanyimbo Bono nigo abolire eserikali gwesona nigati elio gosonsora engane yo aseboigo asaba amabera gocha ase onde bwensi agoseire abamate abasani abakaji batabakaga nanya ko bagoseranga kiende yonsi ningirende bakomboria ena sabire serikali enyare go swaime nanya sa swaima ramboro ko kwae abantu ababwatwe. Frida Kerubo, Ndizi TV. Miamano murikeito Frida Kerubo ase oroboti ururikranu egati yabaonchorea koru ase chiro ya daraja 2 nigo bagendrete kubara sarenene niye magega yo murero watkase chinse mecho na gusamba ebinte binge nigo bono babeire bakorera sare yasibaganire serikali na bayiga basamaria bayagoswa hagati nako bakonya elio bairanirire obonchorere bwabo tigatonya oroboti urwasenchira yo bwikranu na Josephat Amisi abonchoreria imechiro ya daraja 2 meyo mochobosongo nigo babokera ogoichana no gukumia konene magayo murero gwateka ase chireyo naboyo koirera kusamba ebintu byabo bibonchoreria baiga yaika saa 7 ya butuko ono nona alingena karasta nekerogo nanyoranga tegendo gyake bunepo keregia kabunepo umuriro yigo imoko monge sana wane bintu narete wiki eria renge Jumatatu ngari na nche natumanete bintu kareta wane bintu binabeka maiga byonse byaire wane kero na nche na Gusii mieri botuko achire bunanyorire byaire tindo chikene urengana na bonjoreria abo nigo batebire umuriro yunyara kuboko baretera sara nene kubwatekana no gusamba ebintu byabo byo bonjoreria. Niko na store na duka 2 kwa zote 3. Hizo zote zimeweza kuungua. Wakati niliitwa najaribu kuokoa zingine, lakini yenye naokoa watu wanatoroka nazo. Kwa saa hii hakuna kitu yenye nimebaki nikiweza sema ni yangu. Pesa zote nilitumia kuweka mzigo, hakika hakuna. Ekyo giachakia omorere gwikira boni igakitaranyara ko bagi kumanyekana asabo igabonjoreria bwo babolire oboteneri bwa serikali county ya Kisii anene sector area yo kulimya omorero banyara ko bako babwango chingaki omorero nyare ko bwateka ase chinsemo a Eyemo county ya Kisii bono eso omorero ronje tingunyara kweresanga eso bwagarenga ngento kikiagera kiarete ko bwateka nanje na igumuna nepo nayo nanyora ngomorero gasaini ko bumbuja organize njia kwanza hii upande ya magari ya kuzima moto kama zingekuja mapema hii mali yote ingeteketezea at least vitu zingine zikaokolewa lakini tunaona kwa sababu ya uhaba wa gari ya kuzima moto sasa vitu mingi zilipata kuteketezea kwa hivyo tunaomba ya kwamba pia kaunti yetu Mungu awasaidie upate kuwa na gari ya kutosha ya kuzima moto wakati wowote moto unapoinuka mahali sababu gari yenye imekuwa ikisunguka hapa ni gari moja ikitoka moto inaongezeka kuteremuka inachukua muda sana ndio irudi na ikirudi napata moto tena imekuwa mingi abonjoreria abuboigo nigo babolirie oboteni bwa serikali ya county ya Kisii ne serikali enene nyare ko baiko babwatesia chinga ke baguchiko chaka kwa gache banda bya boboya na boigo banyara ko bakwenyorere besa elinde banyara ko bakogendereria obonjoreria bwabo tora chaka biashara ebito bwatia soko chukomisa ekiagere bintu byonse tonyore stock no yari ngima ona twale gusabanga gakimo samalio ndora nyare kwanja Wego serikali ya itene serikali ya nene serikali ya county etwasabire gakimna abantu bataracha ngaiga tokonyuga ekiagera bona bande ntoro tutabwati nona stoko rusibina natebeka nanje no mukoraka myaka 14 ya etire bona bari kwanse batoro sirike bandeke tranyore sabuni ko bari wanje batobole kisuri in short tonyore sabuni agara tube como sabati pisi tajuko twara sho arusi komia atogorere suri akonyo mwamate ntochuko iba mtusaidie kwa sababu
tumebaki bila chochote kabisa, yani kila kitu imeenda. Kwa hivyo tunaomba hata serikali, tunaomba hata gavana wetu, kama unaweza kutusaidia, tunaomba msaada wako tafadhali, mkatusaidia at least tuwe na mahali ambapo tunaanzia. Kuripoti rigataseni kia Ndizi TV kurwa echirwa daraja 2 Eyemo Muchobo Songo Imeye County ya Kisii eliterane Josephat Hamisi. Miyamana omurike ito Josephat Hamisi ase oroboti ururikirana na kurase kaunti ya Nyamira ni gabwata di korwase chinsemo chobarendi itkulere robatwara ege karokia bere gukwanira amangana ye yoburendi ase kaunti ya Nyamira bakora wano mu regional commissioner Flora Moroa nigo baenekia buna oburendi nigo botingire ase kaunti ya Nyamira ase nonyana batena ebikore byobusali byabere bigokiana kegima korende koenekia buna mbabegetemero biresaine yogochia koenekia obotume kibwe binyugwa byogotindia byabeire bigokiana kegima murike itukorwa se county yo job mangi norboti urwaso bwikiranu. Regional Commissioner Ensa ya Nyanza Flora Moroa nakora etaro ya bene Eyemo County ya Nyamira asomerana n'abarai ao bari mu County Commissioner abakonyi ba County Commissioner aba chief n'abakonyi babo. My first day in Nyamira as the Regional Commissioner Nyanza, I just would want to say also it was my introductory meeting to our members office. Etaro ya yenensemo Eyemo yokorobe ya oborendi Eyemo County ya Nyamira. We've not had any bad incidences within the county for some time, and I want to take this opportunity to thank all the officers working in Nyamira, not the ones who are here today. We have others also who work with us, the police, the members of the public, for the good work that they are doing. Igatia mangana bamurekera nesegyo korwania amarua atancheri nebinywego bitancheri. I would like to mention that we still have incidences of illicit brews, drugs, which I have emphasized to the Ngao community here that we really need to make sure that they eradicate the illicit brews and drugs totally. Nakwanira emeroberio eserikali ebegete buna ogotingiwa we sector ichisemi gwetera umuroberio 100% transition asaborki obonsi babwenderetse kwambukiwa kurwa sesukuru yoboroso kucha sesukuru ya secondary. We also have other government programs that we are undertaking currently, make sure that we have 100% transition to secondary schools. Those are some of the issues that we have been able to discuss with them, and we are in agreement that no child should be left at home without joining Form 1 or joining the junior secondary school. Nabasegeta gusira serikali asemeroberio buna ogosimeka kwemete namagenderero ande that we should be able to plant 3,000 trees per chief per month, as was directed by His Excellency the President. Farmers to be patient. This fertilizer is being distributed, but you can imagine how big this country is. Some parts have already received the fertilizer, and I believe in the shortest time possible, even Nyamira will be able to receive the fertilizer. So farmers need to be patient. Magayetaro yo Regional Commissioner Eyemo County Nyamira bono abamenyebe County Nyamira mbachikutwara oboremu buna ebintu byonsi mbichikobabuya kurwa se County Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Miyamano omurike ito job mangi ase oroboti ururikiranu mancha muri rwekiraga ganongo korera mayense ya masenchira yobwekiranu korende chikoraga chinsesato ayamona yanda mangi ni chiko yaretana nda sora senchira ire yobwekiranu yendra gotwara oburgerere buro bya semerobere yonsi bayigana bakondra gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bayigona bogo tweetwetera @Ndizi TV News ere otogendre gusanga mangire tariane Everline Osero ni gotwabwatirana nere Joshua Auta kwene kyabuna wikeire asensemo yimanyiriryo.